Do sakra dinini sak sorry hamyar kungmani besir balok. Tabu bahingan ke je hamya bari tong mani noy mas ka tong. Noi mas tingka agi puila sekang engpro ni simka. 3 বছর angka. 3 বছর angka. O 3 বছর engmani bisingo nang sak hamrok go thangmani tamo rok hini sadaka. Puila hanggang ke mancha ge mangno hanyo test khaije phano je lukse ke amti hema mangde tong man ba ke han pen killer ro mang chawi tong no tabu class hanggang ke bari thanga ke skin ro ko so mang kha phuli ka de har chukti ro bon ba khang ka pore hanggang ke test khaije puro hanggang ke acid ro mancha ka. Ga o esile rukni bagai tak tipra hasteo treatment klaima nu da hini sa na phatar hasteo thana na muncha. Boro doctor rok samon hanggang ke or jaga treatment ungla phatar haste wa thang de ni so. Ingke tabuk nung to thanai salkisa sekango bo social media nukjangmani bisingtui lukorongni thani chubasu naikha phiaba tabuk sortui basanai khirei tini phaijak kaisa botol ni bisingtui nini bagai kami kami thangai chubasu thumna hini borno le nang tam kokosana musung. Apuno tebo anu kisa suba de apuno tongol ba. Ingke tabuk to tipra hasteo kwbangma lukorok tong borno le tam kokosana ni musung. Nini bagai chubasu. Anu kisa suba de mane suba susana ang joto ni thani no ang Haikeba tabuk to kwbangma borok tongo tipra hasteo do ingkeba chuba laibu tongo omo haikeno bono bo jotono chubanani ingjadi hingke nung tabuk chamani nungmani rele bomo hairok tong dine dine. kuno chai meya mai chana hanggang bo busak phuli oi phayo tinang hangga bo busak phuli kun phano chai meya mai kisa sa hangga no han ban chi torok chawi ma tongo amti he. Ingke tongmani rokle bom bom hairok tong sori rok. Tong sorry nga ga hana tong sa hono kuliyo hanyo kulimang tungo ko bro ka hamga semeya himbi rogi maya ga khina sutunya bo thangi maya amti hai Ingke kokrok sangke kostorok ngi phebeta. lang ma kupung bo yang te ga ka supu bo hanyo asu go bang thunani aro maya amti hai roko khanga lang ma kupung ga tamjena pura Saskos tong bedam. saskos tong nge lang ma phayang nge han pura mang bo amti hai. O kaki sagra di nini sajak ni saksori hamyangmani besirok balokha. Kebi mo ba balok balok ang ba asat khana nya banglo dunya English bolong ba balang hai ko ga bari suma kan no mas kai Ingke agi sem rok ngi tongmani besik bosorok ngi tong tab sidorok tei. 2 বছর ba 3 বছর 3 বছর o 3 বছর je sorry hamyangi tongmani bisingo norok bojaga rok talangi naikha. jangi ba ko to la menan ba nya menan ba nya man no cha pro rang chu yang ge pulas kan thangka thangi borok no nin mo soya ja lang nai soya ja rang ti pa ni ge an chu su ya soya ja sekali man ya fu jesta khai ne soya ja ka ano nga kari mani nga thang mani nga nyom tôi jora rok sawo rok te halo joton to se phebe yu je jora joton sa do ba ta nga sara din malis khai tong na ne nga abun biti na hale cha khang ke cha do mong to nga nyom tha lo nan dok to no nga jung gang kri ba phul ke man chu ya ma sa dui ba bi ko delin thang tong na ma sa dui ba tin ba khon na. Ingke aro naijangmani bisingtui norok no bojaga talangkai hamnai haikeba otei jaga talangni hinai norno bojaga talangni hinai aro ni doctor rok saka. Medlala sana saya goro ni doktor embiro ka sawo nor bara than nor oro nor na hamle me ate nor je ti nor je tongmani post pai nor bi ti ka ta hamle me nor bara than hin sala Nong ni mo bokami klai. ti mo wara chora ka ram chandra O ingke omoni bisingtui no tabuk to thangnai salkisa sekango bo social media rok norok chubasu nangoi hini rimani omoni bisingtui lukorok norok no besik hamjak mung phunuka haikeba besik tabuk sortoi support khlai tong. apro busuma ka mo sa chuma ya ba ya gro haza ka busuma ka abo ba ni ti nong ga ro ba ko ba ke to ka te ka Ingke tabuk ingke norok kwbangma tipra hasteo lukorok tongo kha ganang maya ganang tei hamjaknai rok borno le nung tam kokosarna mus. Borno bon sana mo je ano hamja
coba baca anda salah hamda hamda daman haigaba tini o jagao sokpaijak kaisa bodol lengui tibrasa subasu group ni nini sajakni bagui borok kami kami o khana chiming thangai donation khlainani ini wanchuklai tong nang borok nalai tamo ko khachanani musung borang ambil pai play hambai do han besano an besano ka hambai ton buka hambai kan agi poli tiaba tabuk to social media rogo haikaba Facebook rogo kwbangma jagarokno lukorok to kokpi lai tung haikaba baksaba nukhung khajak rok hini tongmani nukhung rok rekhakani ni sajakle tabuk sorte Hora pai di wasan asuk hangka nuksan ke tabung norok nukhung o chugyani bagui tlangnani musungi tong haipana talangai maliata musunga khamu chong tong tanak mayata ambai joto media friends rongno singno tini phayoro jorama bagui sing tini bukhuk hachinani nukhung o phaika bini sori hamyarok 3 year romai tong phiaba tabuk sujor tei kebo phana basanai kirhu bini saksori hamyarok tibra hasteo treatment khlaimalia hadar hasteo tlang nangai tongo bini bagui bo chubasu nangai tongo masana subat tinyo tei masana bo chubalanya khaji jotono angomono sanamusu tibra hasteni lukurongno sing bini bagui khanani sim starting khlainani thangai tongo chubasu thumnai kami kami o thangai je mantei lukurok bo singno logirna khaji chubamani bising tinyo sing norni loginai tongo bonbo phaji sing palbak sake subalaina bini tabuk kaisana na harmung khamnani lukurongni thani o lukurok tabuk bono hamjagai maya nangai subayang gai phiaba bini hinangni na harmung kuno sikrika bini bo tabuk phiaba buihage kaham kerengke kolok kotorke tongnani joro phiaba hongorok kalai tonai na pok saimaya saimaya nangmaya singtini o tiprasa subasu group hinai sing bini nukhungo phaisok paikha salaimani bisingte sing khana nichiming starting khlaijanai bini bagai donation thumnani joto elakarono thanai joto hationo thanai norok judi na o video no nubi tong please norok share khlaidi mas paitai masa omani bisingte no singno joto no logirna khlaidi chini group de ngai kaisa scanner sapok janai bini bagai donation khlaitani norok na angomna sanam sungo paithako joto no bini bagai bo tei waisya chuba chuthumtani logirna ngi tei chubalanya khaji hambai joto no